нилъер кӀалалъул рагӀулъ букӀа, гьабулеб гӀамалалъулъ букӀа, загьиралъулъ букӀа, батӀиналъулъ букӀа. Нилъ гьересилъулеб жоялъулъ нилъеца биччабихъанте гьабугейилан аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нагью гьабуна. ГьечӀеб жо бугеблъун хӀан, цинги батӀайиса бихьизабун нилъ гьересилъулеб жо гьабуге. Гьеб нилъеда нагью гьабураб гьересиялдасан буго, нилъер цояс жив Аллагьасде гӀагарав вуго, жив Аллагьасул асраразе бакӀлъун вуго, жиндир муридзаби къиямасеб къоялъ жиндир шафагӀат букӀизе буго абун, Аллагьас жив гьелде сахӀихӀаб кашфуялдалъун ваккизеги гьавичӀого, гьедин дагӀба бай. Жинди гьадин макъамалда дагӀба байха, жив гьадин лъикӀав чи вугил, жив гьадинав вугил, додинав вугил, шайх вугил, гӀалим вугил, вали вугин абун дагӀба бай. ШагӀранияв къутӀбуяс абуна, жиндир заманала жани гьаб нагьюялъулъ гӀемерал чагӀиги шайихзабиги хиянаталъе гӀемерлъун, гьезул цояс абула жиндир гьалмагъасда: «Дуда шайтӀан гӀагарлъидал, дидехун вуссун гьаракь гьабе дуца», – абун. Жиндаго тӀад релълъедалги къадги гӀодор рещтӀинчӀого мугъзада рекӀун шайтӀанги букӀаго. Ниж дос Сириялда цӀалулеб мехалъ, цо учитель вукӀана нижер, цинги сираталъул, аварагасул гӀумруялъул дарс кьолев учитель вукӀана, преподаватель. Дос абуна, жица бокьараб ракӀалда ругеб мехалъ, цинги жинди ахӀи байила, жив вачӀунила нужехъе. Бадижани гьадин, дица нужеда гьадин хабар. Цинги хадуб абуна гъос, нужеда вихьичӀонигила, жив нужехъе щолевилаха. Гьадин жал хӀалил чагӀи рукӀун цо-цо. Гьанже гъодин абулила цо-цояцаха цинги, нужеда шайтӀан гӀагарлъараб мехалъ, жинди ахӀи байил, цинги абун абулилаха, релълъедалги къадги мугъзада рекӀун тӀаса гӀодор рещтӀинчӀого шайтӀанги жиндирго мугъзада вукӀун. Гьединаб рагӀи нилъ гӀадинал чагӀаца цинги муридасда аби шайтӀаналъул гукки буго гьеб. Гьаракь гьабидал шайтӀан лъути, гьеб ХатӀабил ГӀумарил макъамалда вугесда хасаб жо буго. Гьеб макъамги бати цӀакъго надираб буго. Гьединго гьезул цояс абуна жиндир гьалмагъасда: «Дуда аскӀов Мункар-Накир вачӀиндал, я жужахӀалда тӀад ругел забаниятал рачӀиндал, дун цо пуланав шайхасул муридзабаздаса вуго абе, гьез мун живго тола», – абун. Валлагьи, гьанже цонигиясда рекъараб гьечӀо тӀубараб исламалъул макъамалда дагӀба базе. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бусурманав чи бусурбаби жиндир мацӀалдасаги, жиндир квералдасаги саламалъарав чи вуго абураб макъам буго исламалъул макъам. Исламалъул даража, исламалъул макъам щиб? «Ал-муслиму ман салима ал-муслимуна мин лисанигьи ва ядигьи». Бусурманчи абула, бусурбаби жиндир квералдасаги мацӀалдасаги зарал щвечӀого цӀунун хутӀарав чи абун, аварагас абураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеле гьеб макъам буго исламалъул макъам. ГӀемерисел гӀадамазда лъала жодир квералъулниги мацӀалъулниги квешлъиялдаса бусурбаби рацӀцӀалъулареблъи. Абуна ШагӀранияс.